ja põhimõtteliselt ma räägin ära ka, et täna õhtul on siis nagu iga teisipäevane jäägetreeni võitlus. Üks viiene rong maksab 135 krooni ja kes kõige pikema jäägetreeni selle teeb ühe korraga, on ka välja panna auhind. See nüüd on siin 60, et nagu teil on nüüd võimalus seda üle rumbata. Et ma ei tea, äkki proovime.